Thank you. Midartayang sastra aji. Om Rang Ring Sang Rama Siwa Didi. Namo Swaha. Om Rebri Sekala Sanginganing Abrahmana. Swastaya paripurna natan kecauhan dening pangiluh-iluh. Us jananira pedaruan tianda. Mangalaning semah, mangalaning semahing ulun ripadana sira yang. Lamakane natan kekening sot-sotu pedrawa kuasanira Paduka Betara. Wah, geliung. Wadya pira pinten gati kunang ari lawas ikang kalanira. Mijil. Swaksana mijil Sang Hyang Suniantara. Wadinglap sumrasahan suping randuning Praja Menala. Iya, iya, gumedir marikanang ikang Pratiwitala. Wapah teja bayu akas lintang terang kanemuang surya Jawa. Wah, geliung. Swaksana mijil Sang Hyang Ringgit Diatemolah Jana. Sawitaning tinuduh di Sang Hyang Paramakawi. Muni wit kuwene kalira Sang Hyang Guru Reka. Purun risa purun tingkah ira. Sawitaning sampun jangkep marikanang ikang Sapta Kanda. Utara Kanda kedeking kabeh kanda carita. Wangi ketanira Begawan Balmiki kalungune pura. Wantian tumicil. Swaksana mijil Sang Hyang Kawiswara Murti tansah yemempel kunang tatu carita. Kuawinursita mangke tansah marwanta ikang Ayodya Diraya. Warnane muni pawijiranira Sri Narendra Rama Badra. Nrupati marwanta ikang Ayodya pun. Uri sadakala lumaku marwanta ikang sapa benar. Yata pepareng juga carakanira makrawang sawiji. Yata tansah tualen mawang werdah. Wabdiaken mangoda wimanastapa yuntuanira. Seneng manut. Waduh, waduh, waduh.